Ndiyamkhulula uBulelwa. Usebenzile umntakamama. Unconyiwe ngokubeka kumanqwanqwa aphezulu ehlabathi umculo weli uBulelwa Mkutukana nowaziwa ngelikaZahara kwinkonzo yakhe yesikhumbuzo nebibanjelwe eRhawutini. Crime is undermining our economy, affecting small and large businesses alike, and holding back a sustainable economic recovery. Mongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa uthi ukutyalwa kwamapolisa aqoshelise uqeqesho kuza kuba likhubalo nanjengoko ulwaphulo-mthetho luphazamisa uqoqosho. It's amazing, but in the end, in the final, everything is possible. I-TS Galaxy izaqubisana neStellenbosch FC kumdlalo amagqibela kankqoyi eCarling Knockout kwibala iMoses Mabhida eThekwini ngomgqibelo. Namkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andambe ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Usapho longasekhoyo uBulelwa Zahara Mkutukana luthi lo mlonjikazi ubuyintyatyambe eqaqambileyo ebune lusayibuka. Udade boZahara uLumka uwathethe la mazwi kwinkonzo yesikhumbuzo bebanjelwe kwibandla iRhema eRandburg eRhawutini namhlanje phakathi kwabantu bebezimasele nkonzo zimvumi abezopolitiko iinkokheli zomthonyama nenkulu baphathiswa ephondo iGauteng. Zikhankatha ngqo kumzila wakhe, imvumi zimkhumbule ngenye yeengoma zakhe zokuqala zatsho zivumelana ngamxhelomnye ukuba umfi uZahara ube nelizwi elintyiloza kutsho kuphile nabadandathekileyo emphefumlweni, bambi bathi ube ngudade kubo. Ushare umculo omninzi that is going to continue inspiring abantu and motivating abantu and healing people, because if there's one thing besithetha ngayo is that we are healers. Bendingubhuti wakhe ke sisiwami yabo, ixesha elininzi besithuthuzelana ngezinto ezisehleleyo kwi-industry yabo. Indlela ebecula ngayo okanye indlela ebewenza ngayo umculo wakhe ibibonisa ukuzithemba. uZahara ufike ngesaquphe kuthi and ufike njengenkwenkwezi edlulayo, usishiye noncuthu mazango nomculo ophilisayo. As her friends, we all experienced different types of her personality that made who she was. She had a bright spirit that we all embraced. She was loyal to each and every one of us. Kanti nodade wabo uLumka uthi kubune eyona ntyatyambo ibigqamile yaye bakwenzile bekufanele ukuba bakwenze belusapho ukuzama ukusindisa umphefumlo wakhe. uBulelwa ebeyintyatyambo pha kwaMkutukana. Bekubuhlungu sikhala. We prayed a lot. Simthandazele sinethemba lokubulela unamandla sozasishiya. Usomizi Mhlongo uthi bezimvumi bayekelele umqakatho abamnika inkxaso efanelekileyo uZahara. We have failed her as an industry, as friends, and we owe her an apology. Inkulu baphathiswa yaseGauteng iphose sivivaneni ngamazwi okumkhumbula lo mlonjikazi ngesakhono esinqabileyo woleka ngelithi ibintyatyambo yoMzantsi Afrika uphela. It is difficult to describe the pain and the sadness in our hearts as we bid farewell to our beloved Zahara, the flower of the nation. In Zahara, we had a highly talented singer, a dedicated South African, a powerful voice, a guitarist of note. I got an opportunity to work with. She was so amazing, a creative writer, a very emotional person.
uZahara uzawungcwatyelwa eMpuma Koloni ngomgqibelo umhla wama-23 kuDisemba. Namhlanje umongameli Cyril Ramaphosa wamkele amapolisa amatsha ayi-1,400 eKimberley eMntla Koloni azakutyalwa kwizikhululo zamapolisa jikelele. Lo msitho kwamkela la mapolisa aqoshelise uqeqesho lawo busingathwe kumaphondo asixhenxe. Umongameli uliqhwabele izandla linyathelo lokuqashwa kwala mapolisa ngelithi kuza kuba likhubalo ekulweni ulwaphulo-mthetho olunefuthe libi nakuqoqosho. Umongameli Cyril Ramaphosa unikezele ngentetho yakhe kumapolisa ali-1,400 aqukumbele ingqeqesho yawo yobupolisa. Uthe ilizwe loMzantsi Afrika lijongene nedabi elingapheliyo lolwaphulo-mthetho. Watsho esithi ukuqashwa kwabo kuza kuba likhubalo nangakumbi ukulwa neli dabi. Having reached this milestone as recruits, as trainee constables, you will now join the ranks of one of the most noble and honorable of professions, serving your community and the people of South Africa as members of the South African Police Service. Uhambise wathi ulwaphulo-mthetho lusadala isankxwe nakuqoqosho oluchachayo. Crime is undermining our economy, affecting small and large businesses alike, and holding back a sustainable economic recovery. Ngelixa lamapolisa esithi akulungele ngakho konke anakho ukunikezela ngeenkonzo zawo eluntwini. I am definitely ready. My trainers have prepared me the best they can. They've given me every tool, every piece of equipment I'll need out there. I'm very confident that the service we will give is a service of high standard, a service that we promised to deliver. I am ready to serve my community. I am ready to show the community that we as police officers, we are present and we are going to bring about a change. Kambe umongameli ubephelekwe ngumphathiswa wamapolisa umnumzana Bheki Cele kwanomkomishinari wamapolisa kuzwelonke umnumzana Fani Masimula. Kusenjalo iintsapho nezalamane ziphume ngendlu zisuka kwiilali zephondo eMpuma Koloni uzawuzibonela nyana neentombi zabo zithatha isifungo sokuzijula ijacu ukukhusela ilizwe loMzantsi Afrika. Andikwazi nokuvala umlomo ngoba elapha ephumelele elipolisa UCC inyembezi ndiyajabula kakhulu. It was very difficult to see him leave the house and how long he had to stay here. Inhloko yesizwe yophando lolwaphulo-mthetho oluphambili unjengelo kwangugqirha Godfrey Lebiya ubongoze abantu abamhlophe abebala kunye namandiya ukuba bathabathe elithuba basebenzisa iinkonzo zesebe lesipolisa. We would like to appeal to more white, colored and Indian South African colleagues to also heed the call to take up opportunities within the service so that they too can serve their country. Constable labatsha bavakalisa imincili batsho besithi bayalwazi uxanduvo olubalindeleyo. Into ekwenzekile konke lesikhathi ingijabulisile. Ngireduce ngiphume nje ngihambe ngiyoseva umphakathi wami. Itraining yethu ibimnandi kakhulu. Itrainers zethu hayi ndifuna ukukhatha senza umsebenzi omhle kakhulu. Kangoba nami ndiyavuya ukuya phaa eluntwini society nikwazi uba ndisile nabo kakuhle. We're here to serve and protect. Iindaba zethu kuchannel 163 ndimusiphosethu boy isebhisho. Zonke indlela ezinkulu eMpumalanga zibonisa ukwanda komthamo wezithuthi nanjengokuba abantu besingise kwindawo abazachithela kuzo iiholide zeChrisimesi. Amagosa ezendlela bethe bhazalala ingakumbi ku-N4 nonguholo oxakeke kakhulu ohlanganisa iGauteng neMpumalanga. Bemthetho baphume ngedingane esifundeni saseMpumalanga uqinisekisa ukuthi labo labasebenzisa imigwaqo bayaphepha kulamaholide aKhisimusi. Umphathiswa welitiko letemigwaqo kanye netekthutha eMpumalanga Mandla Dlovu uthi benda konke lokusemandleni kuthi bantu abashoni emigwaqweni. We are here to ensure that the people that will be visiting this province, they must arrive here alive. They must be reminded
some like taxi drivers, they must be reminded that their passengers are not just ordinary people. They are passengers, some of them are breadwinners. Ndlovu uphindze wagcizelela ukuthi timoto letingekho esimeni lesikahle angeke bativumele emgwaqweni. They must take care of their cars. They must ensure that their cars are roadworthy. Bashayeli bemaloli sebanxuswe ukuthi baphumule ngalokwenele kude bavikele tingoti emgwaqweni. We want to tell our drivers that the number of fatalities has increased this year in the freight industry. Last year it was around 1,052, and this year we saw an increase as per the research that was done to 1,335. So we are here to say to them that we are worried about these accidents. Litiko letemphilo eMpumalanga selinxuse bantfu ukuthi banikele ngengadi kude ite usita kula maholide akhisimusi. We want our people to go to the blood bank and donate blood during this time. That's where, as I've indicated, lots of accidents, and that on its own, it means that we'll be needing a lot of blood. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotiletselwa Newsroom Africa, ngingumweli Masilela, eMbombela, eMpumalanga. Sinibuse kwakhona kwinqaku lokuqala sithe usapho longasekhoyo ubulelwa Zahara Mkutukana luthi lo mlonjikazi buyintyatyambe eqaqambileyo ebune lusayibuka phakathi kwabantu bezimase inkonzo lemvume ngabezopolitiko inkokheli zomthonyama nenkulu baphathiswa ephondo Gauteng. Kanti abantu baphefumule ngoZahara kwiqonga lethu lezonxibelelwano. Igalelo likaZahara belilihle kakhulu, umculo wakhe wesiXhosa ayisohlala simkhumbula silimele kakhulu singabathandi bomculo wakhe. Sengathi ngalala ngoxolo bakithi awehlanga ngehlanga umndeni nehlobo konke akududuzele bakithi kodwa bakithi ngololiwe. Dinazo nesidi zakhe zishiyeke nazo ke ngokwezo CD ne DVD sizazonwabisa ngazo ngoku manje ndizikhumbuza ngaye. Ake siduduze umndeni kaZahara. Sebenzela uZahara wacula kwakuhle, so manje usiya kwelinye ibanga noma usiya kwelinye ikhaya, umndeni awuthobeka amanxeba. Umculo wakho ubumameleka nangoku usamameleka, yanga umphefumulo wakho ungalala ngoxolo. Engathi ke umoya wakho ungaphumula ngokuthula bese kuthi dudu emndenini esihlotsheni kanye kubangani bakaZahara. Oh masithathu madoda isingase umphefumulo wakhe ungaphumula ngoxolo. Isingase singake sizixhasa imvume zomZantsi Afrika kangangoku sinako. Makalale ngoxolo uZahara. Ifamily yakhe nabantwana babahlale bethuthuzekile. Bukelo ngaphefumula kwimixholo yethu sebenzisele nombolo ka WhatsApp nengu 071 670 2548. Abahlali basemdlelanto eGreytown kwiphondo laKwaZulu-Natal baphelelwe lithemba lokuba iza kuphinda yakhiwe ibhlorho yabo abaxhomekeke kuyo. Le bhlorho yadilizwa zizikhukhula ezabangelwa zimvula ezimandla kunyaka ophelileyo yaye yeyona abayisebenzisayo ukuya ezikolweni nasezikliniki. Intatheli yethu Ntando Mnyandu isenzelele ngxelo. Leli bhlorho yona ntuba lomphakathi oxhumana ngayo nezigodi ezingomakhelwane. Izakhamuzi ziwela kulo uma ziya emsebenzini emtholampilo kanti ke nezingane zihamba kulo uma ziya esikoleni. Uma lidliva akuweleki. Abantwana bakhona ukuya esikoleni, abagulayo abayindawo, abayemsebenzini abakwazi ukuya. Like mina nje ngisebenza la ngaphesheya angikwazi ukuwela ubridge imali ngabe umfula linile. Unompumelelo Ngubane usasikhumbula sengathi senzeke izolo isigameke samehlelayo. Wathi ebukuyoteta wavaleleka ngaphesheya komfula. Kwaze kwasiza isixabhane ukumwelisela ngaphesheya yena nosana lwakhe. Isigameko nje sangehlela kwaba ikhona ukuthi lezi indawo zethu sinenkinga yama ambulance awangeni kalula imigwaqo yethu imimbi makuphinde kwanetha nje ayingeni kwamoto kubanzima ungena. Ngenhlanhla ke ngihamba laselinetha kodwa ngazama ukuthi ngithole transport ezongibeka esibhedlela. Mase ngibuya sekufanele ngibuye nomntwana ngoba ngangimbelethe kahle ngazohlala isikhathi eside. Kwa ukuthi ke angisakhona ukubuya ekhaya umfula usugcwele ibridge lethu lifushane lifile futhi ngapha ngaseqaleni
ngahlala ngalala ngacelelwe ehlobeni ngalala ehlobeni le ngaphesheya. Induna yendawo ithi ke sekuyiminyaka manje belinde umnyama ongenafu bebanjiswe amatshe ongoye. Mesibika laba promise ukuthi bazofika bafika bashuthe bagcina bethi hayi kuyeza ukuzosiza ukuzosilungisela silinde lutho umnyaka yonke kunje. Kusenjalo ke uhulumeni usethembise ukuthi uzolisukumelela phezulu lolu daba. Abantu ke bawusilala ngokuthi thina amakhansela nezimeya namakhosi sithathe lolu daba sidlulise phambili eminyangweni ibeke njengodaba oluqagulwa oluphuthumayo ngoba uma ubheka lapha abantu ababewela nje bawela kabuhlungu lo betetile ethwele ingane usana azawelise uganaganda onamaketango namasheni kuchaza khona libalekile ngoba khona izingane zesikole ezisuka ngala ziye ngala. Lingakakhiwa ibloho izakhamuzi zizoqhubeka nokuhlalela emthandazweni ukuthi uma liyithela lo mfula ugcwali udle izindwane. Ezindabeni zethu ku Channel 163 olethelwa iNewsroom Africa nginguNtando Mnyandu eGreytown. Stellenbosch FC kwakunye ne-TS Galaxy ziqule zaligangatha ukulungiselela umdlalo amagqibela kaNqoyi wendebe ye-curling knockout nozakubanjelwa kwibali Moses Mabhida eThekwini ngentsimbi yesithathu emva kwemini ngomgqibelo. Abaqeqeshi balamaqela omabini bathi abasakwazi ukulinda. Ayatsha amadamana amanzi kwibala eMoses Mabhida emva kwemini ngomgqibelo. Umqeqeshi weStelis uSteve Barker uthi amalungiselelo eqela lakhe ahamba kakuhle kakhulu kwaye ngoku sebelinde nje kuphela umhlomkhulu. I think preparations are going really well. We are currently been on a really good run of form, so obviously the confidence and the belief in the team is high. It's obviously important for us to manage. A lot of our players have never been in a final. Obviously, it's a massive occasion for the team. Stellenbosch FC siqhuba kakuhle kakhulu kulamalanga kwaye siya kulo mdlalo sizintandane. Kodwa usekela mqeqeshi we-TS Galaxy uthi umdlalo wamagqibela kaNqoyi awufani nowe-league nantoni na ingenzeka. We know team Stellenbosch. Stellenbosch have a great players inside. He have a great coach. I read he's 7 years in Stellenbosch. It's amazing. But in the end, in the final, everything is possible. Kuza kucaca amakhwenkwe emadodeni ke ngomgqibelo kwaye linye iqela eliza kuyiphakamisa le ndebe phakathi kwala maqela amabini. Kanti uThabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Enkosi ke badidela apho kwidesika yakho yendaba ndiyakubulisa ke mbukeli wami ekhaya ndibe ndikwamkela kaloku apha ke kweyam idesika yeMozulu mna igala lam ke ndikuThabile Makhaphela uMamthembu Ungoza kutshanje nathi ke bethuna iMozulu. Sifuna mbukeli ngokubanzi kaloku apha eMzantsi Afrika imeko zethu zemvula limibona ngabangaphange emini yangomso luxakethele kakhulu futhi ukusileke lapha kumantla apha kweli phondo laseLimpopo njengapha ko-Emelo ekuseni futhi ngala 14 degrees baqhube kakuhle futhi nosuku lwabo ngomso ngama-24 efana ke phofu napha ko-Pretoria ko-29 degrees. Imbukele ekhaya amaqondo wethu okutshisa phaa ngokwaba kosuku ngomso sivule kaloku phaya ephondweni lempuma koloni njengapha korhafu kwasekuseni futhi lelashumi nje likhatshwa sisithathu kuphole kamandi phaa namaskanye phi ko-25 degrees. Nathi ke bukela imeko kaloku phaya ephondweni futhi kwalapha eMzantsi Afrika eFree State njengaphaya eVelcom kuyatshisa phaa ngorhatya futhi bevala laa mini ngama-20 nje ekhatshwa sisithoba napha kaloku Frankfurt futhi nguye la 29 degrees. Kanti ke eMzontsundu ekhaya bona baphila ngolu hlobo phaya ephondweni entshona koloni ngomso njengapha ko-Beaufort West kusatshisa kwakhona phaa bevuka nje ekuseni ngomso nantso ke imeko phaa ka-14 degrees bavaleke imini yabo futhi ngala-20 nje ekhatshwa kaloku sesasixhenxe. Kanti ke bethuna phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso njengapha kumantle laphondo phaya koKuruman bavuka kakuhle noko phaya ekuseni ngomso ngelashumi nje likhatshwa kaloku sisithandathu bayisonge lamini ngomso nezitshizane zemvula futhi ngo-32 degrees. Kanti bona phaya ephondweni laseNorthwest ngomso njengapha kaloku eFrebe kutshisa kakhulu bevuka phaya ekuseni ngomso ngeshumi nje likhatshwa sesasithandathu kuyatshisa phaya xa beyivala laa mini futhi ngama-20 nje mathathu gxebe ekhatshwa sisibini. Naso ke bethuna imozulu kaloku phaya ephondweni elikhulu phaya eGauteng njengapha koSprings kumazantsi laphondo ngala 15 degrees bahamba kakuhle chunce nje nemini yabo ngomso kumiyoli phaya ngama-20 kodwa ke ekhatshwa kaloku sesasithandathu.
bona ke benje nje phaya ephondweni lethu elikumandla apha eMzantsi Afrika eLimpopo njengapha koPhalaburo kwasekuseni futhi bevuka phaya ngorhatya kwakhona ngala 18 degrees baqoshelise ke bukele futhi imini yabo kutshisa kakhulu ngo-35 degrees phaya ebusuku nazo ke imeko phaya ephondweni futhi phaya kompumalanga njengapha kaloku enelo phupha ekuseni futhi lishumi nje likhatshwa sisine bahambe kakuhle futhi nolwasuku lwabo ngomso baluvale kakuhle futhi luphole kamandi ngamashumi 24 zebeje zebona phaya ephondweni kwaZulu Natal ngomso ekuseni phaa kaloku ngo-20 degrees phaa koLady Smith kanti isantya lambukeleke lameko phaya ngo-24 Vryheid lishumi likhatshwa sisithandathu bavala imini ngo-23 degrees bethuna itshoke imeko apha kwam edeskeni yeMuslim mna ndikuthatha kangaka xesha lemyole Bukelo ngazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu 163 kamnandi nowethu.